O Tipra hao omo haino bar bar chini bwskango nukjagwi phaio, o hani bwsarokno ba itihasno tei royal family rokno bwswk jora twi kheno satokjagwi tong, bwswk jora twi khe blame khaijagwi tong, obo bebak belai kheno chaya samung. Hinkhe tini chwng nukha, chini borok dopharok sudu royal family o simi ya, royal family no karwibo chini common people life o kwbangma borok sal brung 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 no belai kheno satokjagwi tongo, physically, mentally, bebak side digino, economically, politically, bebak side digino satokjagwi tongo. Oboni bagwino chwng tini oro kaisano agenda nugo. Jeswk sal jora twi o Tripura hao illegal immigrants ni power, illegal immigrants ni je borokni activities no legality action namaya sak jora twi India government o hani bwsarokno justice romaya jora twi, rights romaya jora twi Tripura hao je international work khainai rok, bises khlaiwi illegal Bangladeshi, tei waisa saphigwi illegal Bangladeshi, chwng nukha Chandan De, ai Chandan Chatterjee, bo nijeno sago Sylheti Phula. Hwnkhe Sylheti Phula hwnkhe bo tamo ba Bangladeshi. Hwnkhe obo hai Bangladeshi rok borokni samrajyabad, borokni samrajyabad, ohongkar, gundami, omtwi hai kokrok o Tripura hano tini ya 70 years rongwino suson sason khai phaikha. Aboni bagwino chwng Tripura hani borok dopharok bubagrano protection rwani chini duty, royal family no sonman khlai rwnani chini duty, tei India government tei Tripura government full safe security tei morjada rwnani borokni duty. Chwng Tripura people wngwi tei India government, Tripura sarkar joto chwng chini duty no full duty khlaiwi chwng royal family no with respectfully, with honor khai chwng borokni safe security guarantee rwthai tei aboni bagwi chwng choba khlainai. Aboni bagwi joto Tripura hani joto takhuk bukhukrokno chwng sago, chwng legal action joto din na porjonto borokno najaya sak chini choba continue tongnai.